Substitution. Ha? Wala yung bola, sir. Mao ito yung bola. Oh, mao na yung official ball. May lisi-lisa man, ano, dangog or unsa? Basket.